Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó Rohingya bá boin? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asóm. Miyo onorar bái Abdul Hái. Aijja DVR News or torfóttun kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot Butidongot solodde hálotor babote ar Mongdut solodde ziín Rohingya koumor uore Mog bagir zulumor babote ar ARSO torfóttun ekkán statement niyalai de inor babote Bormar militarir hélaf kes solaibólla duniyar torfóttun kucíc gorédde inor babote hoiyúm buli acá gorír. Foila sátot ziín niki Butidong town asé, híanot mari ziín Rohingya ókkol asé hítara háre mikkáttun zulum hár, ar becá-becí Rohingya ókkol Mog bagiye mari félaiyé ar military yó becá-becí maijjé hoódde yíanoré dahá zar. Ar ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya ókkolóre yíanttún hoddin óiye dé aññí onoráre hoóilam dé 110 zon foijjonto dóriyóre Mog bagiye loigíl goi dé hítararé 10 din foijjonto larái training donor baade 110 zon hítararé goto hailla górot mari wapes foóñsai diyé hoódde yíanoré yó Butidongottún hóbor faa giyé. Ar 110 zon gura fuain ziín asé híinoré ziyán niki Butidong townor Dhabain Saya, baade Chendamma, baade Michong Zui, baade Michong Gongsui, Ngayen Chong ziín fara ókkol asé, iínottún sai sai dóri dóriyóre lizaiyóre taráre 10 din foijjonto military training diyóre zar zar górot mari taré taré wapes foóñsai diyé. Ar ziín niki gura fuain ókkol, nojuwan fuain ókkol dóri lizaiyóre training diyé, wapes de feçáiye dé hítarar hotá mutabek ziín Mog bagi ókkol asé hítara loi, military loi larái ódde óite gile, larái thaimot mari taráre dhakedde óite gile wapes Mog bagir héçe za foribó buli hoiyóre yó taráre héndilla wada gorá faiyé. Ar nozadde óite gile tarár hálot hóraf óibo, endilla yó domki diyé dé yíanoré dahá za. Ar ziín military council asé hítara yó Rohingya ókkolóre military training dibolla liza, kintu hítararé wapes durai node, taráre training diyóre átiyar ókkol di, tarár fúañti fúañti gura ar laráir muntu diyóre endilla Rohingya ókkoló moredde yíanoré yó dahá za. Ar Butidongot mari hás gorí ziín Rohingya ókkol asé hítara becá-becí moijjé, ar maiyafuaindóre yó rape goijjé, ar héndilla ziín Haiyasúri buli hoi fara asé, yíanottúno becá-becí Rohingya ókkol mari félai, hí lac híinot dé aijjó aní wapes nofaré. Kessú endilla farar zimmadar ókkolé zaiyóre hálot saibólla Mog bagiré thiañ diyóre saiyé goi dé héçe becá-becí lac ókkol fori táikke. Ar héndilla ziín niki Mog bagi ókkol asé hítara zaito nozonor zoriya manúic híinoré zonaza foribólla yó honó rasta nái. Hítara hé durot mari foóñser ar héndilla tinnúa gura fua héndilla ziañta faiyé dé iínoré wapes ligiyé hoódde yíanoré yó dahá za. Ar héndilla sai saiyóre Mog bagiye Rohingya ókkolór héndilla elómdar manúic híinoré yó lizar goi, ar military ye faile yó héndilla lizar goi dé yíanoré dahá zar. Ar ziyán niki Mongdo asé, Mongdo mari yó héndilla Mog bagir torfóttun becá-becí zulum ókkol gorér. Ar ziín Mog bagi ókkol asé, Mongdor ziín niki dháke dhúke fara ókkol asé, híinot mari héndilla Mog bagir loi, military loi larái ónor zoriya farattún niyoli oinno mikká zaiyóre sára loi dé ítararé wapes nizor górot, nizor farat mari Mog bagiye zaito nodi rukí raikké dé yíanoré dahá zar. Me mácor 5 taríkottú lotiyóre ziyán niki Mongdo townor Paunza, Labbauza, Gunafara, ziín niki fara ókkol asé, iínottún becadiya Ruáingga ókkol fara sáriyóre Toitta Mongdu toónor mare sára loiyé, baade ehón zettór mare larái támmik kama óiye, hétukkúnor mare tará nizor góror mare, nizor farar mare waafes zaiboilla kucíc gorédde héçe Mog bagiye taráre waafes zaito nodiyóre, ossó zodi zoódde ói gile tuáñráre hótom gorí félaiyum buli hoiyóre yó dómki diyé dé híanoré dahá giyé. Ar ziín Mog bagi ókkol asé hítara tuáñrár farar mare tuáñra zai nofaribá, tuáñra durór mare táko, zeçé asó héçe táko, héen hoiyóre endilla dómki der. Endilla Me macór 6 tarikká biínna 9 baze 45 minitor mare Mongdu toónor ziyán néki Pongza fara asé híanottún Mog bagi ókkole farar mare endilla militari ókkolóre sáf gorá forer, militari duniyattún hótom gorá forer, héen hoiyóre farar mare góli góliyóre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol maranor zoriya ziín farailla ókkol asé ítara gór sariyóre, fara sari oinno mikká zaiyóre sára loiyé, héndilla uggúa Ruáingga háit 8, 7 bosóijja uggúa Ruáingga zibá loitti soitti becá bicí mosibot, híba niyoli nofariyóre góror mare hé durot furi giyé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ódode híbar uggúa fua 27 bosóijja zibá néki ódode baforé loito zadde héçe dhairek átiyar foriyóre hé duror mare furiyóre mori giyé goi hoódde yíanor yó zana giyé. Ódode areggúa Ruáingga zibáye guru-moic sorade héndilla uggúa Ruáingga zibár nam néki Iliyas. Aññí fisóttun fotó diyé dé ettú dekór. Iliyas hoóde híba Zammoinna hoóde fara híanor, ítar bamma 2017 mare Bangladecór héçake faraiyé goi, íte farai nofaré, kintu ziyán néki feram furu asé híanor mare uggúa maincór góror mare aillát isáfe táki íte guru sól sora, íta héndilla goto 6 tarikká guru soraitó ar moic soraitó giyé dé héçe Mog bagi ziín asé hítara taré dóriyóre loigiyé goi ar hítar fúañti háñtoruwá foijjonto moic Mog bagiye loigiyé goi. Ar moic ziín loigiyé híinor honó sinta nái, fuawáre eri dibollá dorhás goillé yó fua híba ziyata asé né nái híanor uddá hóbor Mog bagiye nohoó buli hoiyóre Feramfurottún uggúa Ruáinggaye DVR or mare hóbor zanaiyé. Ar endilla Mog bagiye ziín néki héçe ehón toitta Ruáingga asé hítarattún becá bicí thiañ ókkol usól gorér, mace mace thiañ lor, duainna ókkolóttunó thiañ lor, códor ókkolóttunó thiañ usól gorér, hár mikkáttun Ruáingga ókkolóre lut gorér, fara sariyóre oinno mikká zaiboilla mojburó gorédde híanoré dahá zar. Ar Mongdur elakar mare ziín néki ARSAr fuain ókkol asé, itará yó mozbutor sáte tíyaiyóre asé, ar itará Ruáingga koumoré ze zulúm goríbou goróggoi, hítara loiyóre wafes larái goríbou buli hoiyóre yó endilla elan gorédde dahá zar. Ar ziín néki Ruáinggar ódode átiyar dóijje dé RSO buli hoi asé dé, hítarar torfóttunó Twitteror mare Ruáingga koumoré ettefak óibolla dawot ókkol der, ar hítara thaime thaime fottí din endilla post ókkol tuler, aijja yó ekkada post tuille ziyánor mare hoódde tará. Rohingya Solidarity Organization, RSO hoóde híbaye dhoilla bodhoilla torika loiyóre Mog odda hár uggúa koumor fúañti mili zuliyóre tákibolla kucíc gorí aiccé Arkanor mare. Nizor zaga ekkada ziyánoré hár ekzon cántir sáte mili zuliyóre táki fare fán endilla kucíc goijjé, kintu añárar diya kucíccán asé hían kanun mutabek Ruáingga koumodda beggílin táki accíl dé zendilla cántir sáte mozbutor sáte accíl, kintu dhoilla bodhoilla challenge ókkol fes goríleyó fozzat nogorí accílam. Ehón Mog bagi ziín asé hítara lagatar Ruáingga koumor identity redda inkar gorér ar Rohingya koumor ziyán niki asól nam asé, yiánoré ar dhíkka firai Rohingyaré Rohingyar citizen no hoiyóre Bangali buli hoi estemal gorí Rohingya koumoré baárgua banaibólla kucíc gorédde híyan Rohingya koumor historical ziín niki Arkanor mazé asé dé cultural identity loiyóre Rohingya koum deri foijjonto táki aiyér dé híinoré inkar goríbolla Mog bagiye kucíc gorér, sáf goríbolla kucíc gorér. Baade tará ziín niki misrepresentation ziín niki gorér híin, híinor zoriya cúde historical legitimacy zibá asé, iínoré yó borbad der. Ar zaga ziín niki asé, hás gorí Bangladecór ziyán border asé, Bangladecór uore dá endilla nuksani foóñsibar héddur óigiyoi goi. Ar history mutabek saá dóite gile Rohingya koum hodún Arkanor mazé táki aiyér dé bicí deri foijjonto endilla furafur support goré dé history sobut fottor loiyóre dahái fare dé héndilla uggúa koum zibáttu nizor culture nizottún asé ar nizor bis nizottún asé ar tará zaga híyanor mazé mozbutir sáte táki aiyér dé uggúa koum íbaré endilla Rohingya koumoré ar dilla Bangali buli hoiyóre tarár identity ré añzaibolla kucíc gorér zibá Mog bagi asé. Aró ziín niki honó sobut sára tarár torfóttun héndilla RSO ye military lla buliyóre manúic dola gorér, manúic dórer, kemottún héng hoiyóre golot elzam ókkol lagaiyé. Ar héndilla golot elzam híinor zoriya cúde golti óibo de no, ar beggúlinor lá buliyóre tokolif óibo, ar ziín niki genocide háiya koum asé hítaralla. Yiánolla buliyóre añára háre mikkáttun milizuli tákibolla buliyóre kucíc gorír, honó fozat no fán, ar añárár koumor uore zeén tará zulum gorér híinoré hás goríyoré RSO r torfóttun azadir sáte háre mikkát ziín niki azadir ar Rohingya koumor gairoti hotá ókkol ziín niki asé, Rohingya koumor dam diyóre añára ham goríyum, ar añárar torfóttun fáisala yián honnán loiyé hoódde gile ziín niki Rohingya koumor insáfodda hókolla buliyóre añára háre mikkáttun kucíc gorí zaiyum, ar añárár sófor zibá niki insáfor asé, ibá lagatar táibo, ar hár ekkán strategy loiyóre añárar torfóttun gorí zaiyum, siyasi hísafe ók, yáto military loi, dunú torika loiyóre añárár hók, añárár izzot, añárár rights furafur faifam. Ar añárar torfóttun Rohingya koumoré wada didde honnán hoilé añára furafur hókkor sáte wafes nizor zominor mazé, nizor wotonor mazé furafur izzotor sáte hefazoti entezam loi zai fari de yiánor kucícor mazé añára así. Ar ziyán niki Arkanor zomin asé híyan añárar zeddúr héndilla oinno zatiró héddúr furafur hók asé. Yiánolla añárattún zendilla furafur hók asé de híin añárattún Arkanor mazé hók asé. Ar híinoré loibolla, hók híinoré loibolla añárattún cókti yó asé. Añárar identity ré honíkka zodi añzai felibolla kucíc gorédde óite gile híinoré wafes juab donor mazé yó añárattún héddúr cókti asé buli hoiyóre hoiyé. Ze ók goi zulum goré, yá military ók, yáto Mog bagi ók, híinor juab diyum. Ar yiánolla buliyóre añárar hókkoré, añárar ziín niki moksód asé, iínoré deny gorédde híinoré muúntu juab diyum buli hoiyóre hoiyé. Ar muúntu zulum gorédde óite gile híinoré añára juab diyóre aiccúm. Yiánolla añára hár uggúa Ruáingar party ókkol asé de hítara dá international observer ziín niki asé hítararé hás goríyoré dorhás gorídde añárar ziín niki struggle asé iínoré izzot do, Ar añárar torfóttun zedún niki Ruáingga koumoré zulúm goróiya asé, ítarar kélaf larái goríbolla moksód banai táikki, ar añárar koumor izzot edde aburur hátire. Ar añárar zibá niki sófor asé, ibáre ham beggúne mani zo, ar insáfolla, ar ziín niki future generation asé, ítara Arkanor mazé cántir saáte, hefazotor saáte táki fare fán añárar kucíc ibá jari tákibo buli hoiyóre yó hoódde yiánoré dahá zar. Yáni, becadiya Ruáinggaye Twitter yiánoré comment gorí nofaillé yó share goríyoré lekédde, tuáñrar hotá yián cúndor, hotá cúndor, kintu hotá mutabek practically gorót dóito gilé Ruáingga koum beggín ettefak óiyoré zodi ham gorót dóito gilé Ruáingga koumottún zulúm há noforibó, nizor zulúmor juab sóiyi torika loiyoré di faribó. Yiánolla buliyóre tuáñrattún ham gorá foredde dóito gilé Bangladecót tákiyoré ham goillé noóibo, Arkanot zaiyóre zeén tará héçe yó hudún asé dé, hítara báiyain híin loiyóre mili zuliyóre nizor ducmoni, nizor narazigi ziín asé, iínoré eddhíkka félaiyóre, tuáñra nizor maa bóinaindóre héfazot goríbolla koumor waasté ettefak ó, Bangladecót táiyoré tuáñra ettefak óibar rasta nái. Kiyólla hoilé, Ruáingga koumor powerful duwa organization átiyar dóijje dé héçe óilde ARSO edde ARSA, ehón ARSO hoóde ibá Bangladecór borderot, ar ARSA hoóde ibá Arkanor zominor bútore zeddúr farer héddúr Ruáingga koumoré héfazot goríbolla kucíc gorér, ar hítarar fúañti tuáñra yó milot dóito gilé Arkanot zaiyóre tuáñrattú zai tarálloi hotábattára hoó foribó, kiyólla hoilé kemor mazé ARSAr fuain nái de yíanolla, zimmadar ó nái de yíanolla, ARSAr ziín niki zimmadar ókkol ar fuain ókkol asé ín Arkanot, yíanolla Arkanor mazé zaiyóre ze decór faisala, ze zagagán loibolla sór zaga híanor mazé boiyóre tuáñra mocowarar sáte ham gorógoi, eén hoiyóre yó kessúye juab dedde yíanoré yó dahá zar. Ar héndilla Bormar military ziín asé, hítara decthí ammare zulúm ottisari ókkol becá-becí gorónor zoriya, becá-becí siyasotdar ókkol decór baáre ói giyé goi, ar becá-becí pablik ókkole átiyar dóri félaiyé, military re hár mikkáttun hárái féledde, héndilla hálotor mazé military yó ódode becá-becí insanor hókor kélaf ham ókkol gorér, genocide-or crime ókkol gorér, ar war crime ókkol gorér de híanolla buliyóre, zibá niki universal jurisdiction asé, kanun híba mutabek, zibá niki NUG asé, hítara New Zealand decór mazé Bormar military kélaf kes kúlibolla buliyóre toiyari gorér buli hoi NUG torfóttun 10 tarikká elan goijjé dé héttun zana giyé. Ar NUG r zibá niki human rights minister Aung Myo Min asé, íte hoódde, zibá New Zealand or furan wenjichou Sir Geoffrey Paplham zibá niki asé, ICJ court or uggúa furan zimmadari hísafe adai goijjíl de híba loiyóre kesor babote mocowara goijjé. Ar ziín niki military council or torfóttun endilla genocide or kes ókkol ICJ mazé gembiyai diyé de yíanor mazé yó golaiyóre lonnán becá-becí zoruri buli hoiyé. Ar zibá niki Rohingyar genocide or kes ziín asé, híinolla buliyóre military kélaf endilla kes ókkol solér. Ar endilla dhoilla bodhoilla dec ókkolor mazé zaiyóre universal jurisdiction asé de híba loiyóre kes kúlibolla hár ekzonoré dorhás goijjé. Ar zibá niki Argentina mazé Rohingya koumor uore genocide goijjé de yíanolla military uñsol tokka zimmadar ókkolor kélaf endilla arrest warrant bair goríbolla dorhás goijjé de íinoré endilla e bosóror bútore honókkada fáisala nama niyalaibar héddur acá asé buli hoiyóre Thomas Quintana torfóttun hoiyé de yíanoré yó dahá zar. Ar ziín niki Bormar military ókkol asé, ítarar kesoré 3 bosór foijjonto aijja NUG kucíc gorér, kintu tarár niyot sóiyi no de yíanolla buliyóre hás gorí Rohingya koumor honó nomainda no tákile yó oinno decór mozlum de yíanolla tarálla bisar der, kintu NUG e háre mikkár takot táileyó tarár niyot sóiyi no. Ziín Ruáingga koumor kees golaito hoódde híin nogorédde kiyólla, tará basibólla kucíc goríbou de híanolla bóliyóre nogolar, tarár gín taráre tette dibolla endilla hoódde yíanor yó dahá za. Kintu NUG zibá asé híbayé yó Ruáingga koumor uore jenosaid goijjé, militari yó goijjé, Mog bagi yó goijjé, yíanolla NUG zimmadar ókkol, Mog bagi zimmadar ókkol, militari kaunsilor zimmadar ókkol ziín niki asé iín Ruáingga koumor jenosaidor thaiya kende híanolla bóliyóre Ruáinggar lidar ókkolottún hítarar nam híinoré ICC maré rikomend gorónnan becá bicí zoruri, hás goríyoré ehón Arkanor maré ódde zulúm híinor ziín zimmadar asé, ítarar kélaf sáit goríbolla bóliyóre intarnecenal komiunitire Ruáingga koumor lidarottún dorhás gorónnan zoruri. Ar Ruáingga koume zodi Ruáinggar izzotolla, janolla, ar háre mikkár hefazotolla zodi muúmikká aiyóre Ruáinggar maa boináin ziíne niki duk fadde asé, ítarar dukkóre dháke zai nofaillé, homaz kom hotá loi óile tarár sukór faní fusé dói degilé, yáni Ruáingga koumoré bukot loiyóre sóiyi lidarcip gorédde yían Ruáingga koume buzí faribóu. Ar Arkanot asé dé hár uggúa Ruáinggaye dorhás gorédde, añára zulúm háidde híin añára dahái nofarir, kintu tuáñra báiyain ziín niki fridhom asé dé dec híinor maré asó, kintu añárálla hor hor abas tuló, añára Ruáingga koumoré hefazot goríbolla dorhás goró, ar militari kaunsil, Mog bagi ziín niki zulúm gorér, iínor abas tuló, añárar uore zulúm ódde híin añára hótom óileyó yó buzí nozagói fán, tuáñra Allar waste añárálla bóliyóre tuáñra ekkán ekkán hagos tulí rastar maré 2 gónta thaim diyóre héndilla gorí duniyar muúntu zahér goró bóli hoói, héndilla hoódde yíanor yó dahá zar. Añára Ruáinggar hóbor gín saiyóde yíanolla becá bicí cúkuriya. Añára Ruáinggar hóbor lagatar muúntu saito mone hoódde degilé añárar YouTube cenel sabskraib goró, ar báiyor hañsé foóñsaito mone hoilé céar goríba bóli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.